Salut tout le monde, j'espère que ça va bien pour vous. Moi ça va. Alors je profite de cette journée où il ne pleut plus pour faire un petit tir à 20 mètres, voilà, avec la P35X, toujours en vue de tir longue distance, hein, le jour où je pourrais, voilà, je regarde, je cherche des plombs qui pourraient me permettre d'être très précis à longue distance, donc voilà. Cette fois-ci, j'ai choisi une fois de plus des slugs series de chez Rifle, mais cette fois-ci, les amis, en 1,27 grammes. Donc, ils sont un petit peu plus longs. J'ai oublié d'ouvrir la boîte. Voilà, je vous fais ça, les amis, protégé par une petite mousse. Donc voilà, hein, des beaux petits slugs, hein. Donc ce que je disais dans une de mes vidéos, ben, on voit bien quand on voit la longueur et la forme du slug, hein, que y a une longue surface qui va frotter dans le canon, d'où la nécessité d'avoir des armes PCP d'une certaine puissance. Voilà, c'est peut-être ça la raison pour laquelle ce n'est pas conseillé de tirer dans des armes break-barrel. Mais une fois de plus, je n'en sais rien. Voilà les amis. Donc l'arme est à environ 240 bars. Hein. Je ne l'ai pas rechargée pour le moment. Je vais la régler en solo. Une fois qu'elle sera réglée, ensemble on fera un test de groupement de 16 plombs, hein, où je passerai sûrement les phases de réarmement. Et ensuite je me ferai, parce que j'ai envie de tirer aujourd'hui, et j'ai envie de voir la précision de l'arme avec ses plombs, on se fera un grand carton. Voilà. Et entre les deux, je rechargerai l'arme. Bien entendu, on partira des 250 bars et on verra, une fois qu'on aura rempli le carton, combien il nous restera de pression. Voilà. Allez, je prépare tout ça les amis et on se retrouve. Voilà les amis, on se retrouve pour ce tir. Je vais prendre la position du tireur affalé. Ça devrait aller. Je vous montre les amis. On est environ à 200 bars, 195, voilà. C'est suffisant je pense. On est parti pour 16 plombs. Je m'applique. Je vérifie que ça filme. Voilà, donc c'est une boîte de 250, hein. Il n'y en a pas beaucoup. J'ai mis du chiffon pour éviter que ça fasse trop de bruit. En plus, il y a des chiens qui n'arrêtent pas d'aboyer pour rien, donc voilà. On est parti. Moi qui espérais être plein centre.
Voilà les amis, arme à la sûreté. Je sais pas quoi penser, je m'attendais à plus précis. Alors c'est précis, hein. Enfin c'est voilà, c'est pas mal, mais je m'attendais à mieux quand même, hein. Je vais m'en refaire 16 de plus, je vais descendre un peu. En vitesse. On se retrouve les amis. Voilà les amis, on se retrouve pour 16 plombs supplémentaires. C'est pas mal, mais ça me plaît pas, hein, cet écart, voilà. Donc j'ai baissé un peu. On va voir sur 16 plombs supplémentaires. Je m'applique comme d'habitude. 3 et 3, 6 et 1, 7, 8. 9, 10, 11. 12, oh, je sais plus. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 et 16. Allez, on est reparti.
Et le dernier, les amis. Voilà. Arme à la sûreté, bah écoutez, il reste environ 150 barres, je vais aller la regonfler. Bon, ce carton me plaît un peu mieux. C'est du kiff-kiff les amis, mais je vais laisser comme ça et puis on va passer au grand carton. Je prépare et on se retrouve. Voilà les amis, bon vous avez vu mieux que moi, hein, c'était bien parti. Et puis on voit qu'un plomb sur deux en fait, j'ai des meilleurs résultats avec les 0,65 grammes je trouve. Peut-être que j'ai pas trouvé la bonne vitesse, je suis peut-être parti trop haut. Pourtant je me disais 1,27 g. Donc bon, pour le moment c'est pas eux que je choisirais pour tirer longue distance, hein. C'est pas, pour moi c'est pas assez précis, hein. À 20 mètres ça c'est voilà, hein, des écarts comme ça c'est peut-être hors carton à 60 mètres, hein, je sais pas, j'arrive pas à me rendre compte, mais bon ça doit éparpiller en fait, ça doit voilà arroser. Donc bah, je vais, voilà, il y en a pas beaucoup mais c'est pas grave, je vais en off, je vais essayer de descendre en vitesse, voir si les groupements s'améliorent. Si ça s'améliore, on se refera un test de groupement pour voir la différence. Sinon, je referai peut-être un test de précision comme ça sur ces feuilles, c'est pas mal, avec les 0,65 g. J'espère que la vidéo vous a plu les amis. Merci d'avance pour les petits pouces et on se retrouve bientôt. Salut tout le monde!